pa taw le ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh ka daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yaꞈ nyi 25 nyi 7 ha pa July ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. 27 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุไต้ฝุ่นเคมี le เคมี k'oˆ ve chi lehˬ nuˇ awˬ มหาสมุทรแปซิฟิก te leh nuˇ awˬ ไต้หวัน hpawˇ meuˆ loꞈ la oˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpfuhˇ leh chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ suh k'oˆ law mehˍ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le พายุไต้ฝุ่นเคมี k'oˆ ve chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw, aˬ meuꞈ teˇ hkui awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ k'ai tuˬ ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 26 nyi taˍ leh le 29 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gu heh leh faˍ k'oˆ ve law mehˍ. Le teˇ pawˆ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ kaꞈ teˇ te loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ laˬ paˉ awˬ ngaˬ hui ceˇ maˬ yoˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ le teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ haw lonˉ faˍ tehˉ leh mvuhˇ yeˬ teˇ k'o maˇ laˬ mawˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นเคมี k'oˆ ve chi le เคมี k'oˆ ve chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ aꞈ hteˇ maˇ heuˆ la k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ ve law mehˍ. 27 nyi taˍ leh 30 nyi ve awˬ yanˇ 60% taˍ leh 80% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la leh laˬ maˇ k'ai tuˬ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nyi a nyi shaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw paˉ oˇ paˉ lo le nyi a nyi shaˍ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chaw paˉ oˇ paˉ lo awˉ lawˉ teˇ hpawˇ ngaˬ hui nyi tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ le teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve law. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 70%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw kaꞈ 40% leh le กรุงเทพ hpawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Teˇ ha ve aꞈ 70% hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve ceˇ. กรุงเทพ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ k'o hkiˉ jaˇ ve naˉ le hkiˉ jaˇ ve chaw a ma le k'o k'o iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ ve le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ awˬ จังหวัดกาญจนบุรี hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leuˉ jaˇ laˇ k'o le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu heh gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawˇ haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ le maˇ g'a k'oˆ k'ai peuˬ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve caˉ daꞈ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ เคมี k'oˆ ve teˇ diˬ naˉ le nuˇ awˬ ไต้หวัน hpawˇ meuˆ loꞈ e leh ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. ไต้หวัน mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh Philippines mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e oˬ ceˇ. Chi teˇ hkui le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ เคมี k'oˆ ve chi ve htaꞈ pa taw le Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ kaꞈ paˆ leh chaw kaꞈ 12 g'aˇ suh ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุเคมี k'oˆ ve chi teˇ diˬ le hk'e te leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ g'a hoˆ baˬ ve ceˇ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ heh jaˇ ve htaꞈ pa taw le, Philippines mvuhˇmiˬ awˬ kaˬ lo e awˬ lawn mehˍ le. Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ lawn le. Hk'e te leh Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุเคมี k'oˆ ve chi ve htaꞈ pa taw, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˉ gu faˍ chehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ laˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ le. Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น le เคมี chi teˇ diˬ htaꞈ pa taw, teˇ chaw kaꞈ nyiˇ g'aˇ suh leh naˬ ve kaꞈ awˬ ha g'aˇ ceˇ. Chi teˇ hkui iˉ kaˆ htuꞈ leh miˬ paˆ leh aˬ miˍ ไฟฟ้า suh leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaˇ yaꞈ k'aw laiˉ kaꞈ kaꞈ k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ gaˬ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le caꞈ po teˇ hpaˍ Taiwan awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ poˬ tawˆ e gaˬ ceˇ le. Caꞈ po hk'a peu-eˬ 200 k'awꞈ g'a jehˇ baˬ e ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui Philippines mvuhˇmiˬ awˬ k'ai ve maˇ k'oˆ, Taiwan mvuhˇmiˬ hpawˇ k'ai ve law k'o le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ nyi a nyi sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ e ve htaꞈ pa taw, Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw a ciˉ suh maˇ jaˇ lawˬ le. Hk'e te leh Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ toˉ k'o nyiˇ g'aˇ ceˇ, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve awˬ ha g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ laꞈ caˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve mvuhˇ yeˬ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ.